Күөс хааһы Биир кыыс оҕо төрөөн үөскээн олорбут эбитэ үһү. Бу кыыс оҕо арай биирдэ тыаҕа отоннуу тахсыбыт. Ол тахса сылдьан биир эмээхсини көрсүбүт. Эмээхсин: «Дорообо, тукаам, отоҥҥуттан бэрсиэҥ дуу?» диир. «Эбэбэр бэрсибинэбин» диэн баран кыыс эмээхсиҥҥэ отон биэрэр. Эмээхсин отонун сиэн баран этэр: «Тукаам, баһыыба, отон сиэппитин манньатын мин эмиэ тугу эрэ бэлэхтиибин. Мэ, бу көһүйэ баар. Биир, икки, үс, көһүйэм буһар» диэтэргин эрэ сүрдээх минньигэс амтаннаах хааһыны бэйэтэ иһиттэн буһаран таһаарыа. Онтон биир, икки, үс, көһүйэм тохтоо диэтэххинэ уурайан хаалыаҕа. Баһыыба эбээ диэн баран кыыс көһүйэни ылан ийэтигэр сүүрэн киирдэ. Ийэтэ сүрдээхтик үөрдэ. Үөрүмүнэ даҕаны, туох да үлэтэ түбүгэ суох, аһыаххын баҕардаххына минньигэс хааһы бэлэм. Дьэ арай биирдэ кыыс ханна эрэ баран хаалбыт. Ийэтэ туран көһүйэтин иннигэр ууран баран этэр: «Биир, икки, үс, көһүйэм буһар». Көһүйэ хааһыны буһаран бадылыппытынан барда. Толору хааһылаата. Кыыс ийэтэ тотто. Көһүйэтэ тохтообокко хааһылыы турар. Хайдах гынан тохтотуох баҕайыный диэн кыыс ийэтэ мунаахсыйда. Арай кини: «Биир, икки, үс, көһүйэм тохтоо» диэтэр тохтуох этэ. Ону тылларын букатын умнан кэбиспит. Кыыһа дьиэҕэ суох буолан биэрбит. Көһүйэ хааһылаан дэбилит да дэбилит. Хос иһигэр толору хааһы халыйда. Онтон хааһы аан хоско халыйан таҕыста, аан хостон дьиэ ааныгар, дьиэ таһыгар, уулуссаҕа сүүрүгүрэн таҕыста. Көһүйэ тохтообот, хааһылаа да хааһылаа. Кыыс ийэтэ куттанна, кыыһын көрдүү сүүрдэ. Суол устун арай тобус-толору итии хааһы үрэх курдук устан халыйан иһэр эбит. Онно кэлэн иҥнэн хаалла. Хата дьолго кыыс дьиэтиттэн чугас сылдьар эбит. Уулуссаҕа хааһы халыйбытын көрөн дьиэтигэр сүүрэн тиийдэ. Нэһиилэ олбуору туораан дьиэҕэ айаҕын кирилиэһигэр ыттан тахсан ааны аһаат хаһыытыы оҕуста: «Биир, икки, үс, көһүйэм тохтоо!» Көһүйэтэ хааһылыырын дьэ тохтотто. Ол күн дэриэбинэттэн куоракка киирбит дьон суолу быһа хааһыны кэһэн тахсыбыттара эбитэ үһү. Ол гынан баран, хата ким даҕаны кыыһырбатах, үөхсүбэтэх. Ол курдук үчүгэй амтаннаах, олус минньигэс хааһы этэ диэн кэпсииллэр.